Yate stall khulibole nimite manu bishi ahina ase Mandan Heritage Village te. Toh, etu khan ase moikhan stall line toh. Aro yate moikhan bi mati khundi ase, etu moikhan la stall thakibo. Thik khundi ase. Toh, moikhan starting kina thakishe aro last tak kina thakishe, moi etu khan update kurina jabo, toh please sai thakibi. Wapas jaise de, game banai na. Ai, kyon to game dalo are. Etu khan pura stall line ase, etu dikhia etu khan toh. Tai khan bi bishi rush ase. Etu moikhan yate date 13 te stall khula shuru hoi jaise. Etu etia toh moikhan la toh khatam hoise. Etu para etia toh moikhan la kitchen la tate ekbar jai na jabo. Etu khan ase. Etia toh moikhan yate kuntu up dikhi ase, tate jabole ase. Moikhan la kitchen compound te. Churi phone ase etu khan. This time Mandan te chulabole nimite, mini Hornbill te chulabole arrange kuri ase. Hello, moi la viewers khan kiman jun ase? Apni khan sob bishi bhal ase koina moi hope kuri ase. Moikhan yate Tsüngkamnyo Yimkhiung Festival tate ahi kena ase. Toh moikhan eman bhal para enjoy kuri ase. Moi etia toh 12:42 already hoi jaise. Yate tahan photo khichi ase. Etu ase moikhan la manu toh. Aro sob jaga te stall khan khuli kena ase aro Aro moi la viewers khan kunuba ahibole mon jaile kali para start ase, hoile moikhan toh advance aise. Toh moi bi aji milaile toh 2 days hobole ase moi yate rest kura na. Bishi enjoy kuri ase. Toh apni khan bi ahibole mon jaile kali para start ase. Toh apni khan bi ahina visit kuribi. Aro apni khan khushi paile like bi kuri dibi aro share bi kuri dibi. Stall khan bishi khuli kena ase. Aro kunuba duita tak nakhumai kena thik gana guna khumai ase. Bishi enjoy kuri ase. Kun bi khumai nai. Morung bi etu ase. Yate para program hole ase. Aro kali tu moikhan la stall bi dikhai dibo. Tate tea bi eman special ase. Khabole mon jai ahibi. Kali dikhai dibo, din te na, ita tu rati hoise hoile moi eni apni khan ke dikhai dibo koina pura la ase dura. Moi din te bhal para loi kena apni khan ke dikhai dibo de. Aro sob manu bhal para thakibi koina janai di ase. Bye. Etu moikhan la camp under te ase etu. Moikhan la surrounding. And then kuntu etia moikhan dikhi ase etu toh yate para program lobole ase morung toh. Bishi busy ase sob manu. Morung tu hoile tinta ase hoile. Morung tinta ase toh. Hoile bi etu khan sob alag alag la ase toh, bosti bosti la ase toh. Eman bhal para banai na ase. Ke shula de abu? Mak se. Pani bukhi kena jai ase. Aro yate games kheli ase. Pura games kheli ase de. Acha. Aro yate games kheli ase. Tula ba, mak se. Nisa tumi kira? Pungrung ruwo. Oh, mak se eh. Tumi se kina? Amang are are khisa wa do. Are. Au tikshi do. Kele kya de? Are de. Are. Acha, nasubo lawa de. Nisa kusin la sho. Haju. Ayo, nisa des bishe lawa de. Sabi toh iman bhal. Hawa bi nahibo yate toh. Etu camp ena na. Khena humai ase. Oh, yate bi. Etu khan bi eman bhal para banai na ase. Khir para banai na ase tahan toh. Etia toh khir pabole bishi diktar ase. Acha, pura nisa enjoy sra toh. Makshe. Nisa game khel la makshe de. Ayi, tumi khak na ham baru hin sa. Ba, ba, ba. La makshe. Makshe de. Tak da, makshe. Tate khir pabole bishi diktar ase, hoile tahan tu kot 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 jaga para bisai na anishe. Bishi dukh pai na thake, eman bhal para banai na ase. Alak khan tu durbal ena para banai na ase, hoile tahan tu bishi bhal para banai na ase. Acha, GB's Federation la ase koise, eman bhal ase. Ayo. Morung eman bhal para banai na ase. Khet la de, acha nisa shishe zo la tu. Itu. Yimkhiung GB's are ako morung tu itu ase. Mandan Heritage Village. Tahan bishi deri boha para na sabi toh. Tahan la gidil para kotha kuri ase. Bishi dukh paise koina. Khe gela de nisa sheju. Mangso khabole mon jale yate ahibo lage. Etu bird bishi mitha hobo. Kobo napare, hoile etu moikhan la surrounding te na game bishi ase. Etu na. Ayun thungo. Ardo de. Ile chinga. Nise next a. Alu chiwawa. How? Sure. Ha? Nagaland Fire Emergency Service na. Yate bohibole di ase police khan. Etu khan sob stall ase he. Pura stall ase. Kiba hoile apni khan ke matibo. Apni khan ke jor kurna jabo. Tahan Moikhan la room tu bishi special ase. Eman bhal para banai ase. Kile koile tahan tu ene bi sipai ase na. Sob jaga te standard thakibo lage. Etu ase. Hey, eman bhal ase. Moi aji rati bhal para show kuri dibo apni khan ke. Etu khan sob stall line ase, aro bhitor te etu turning te bi stall ase, aro utu morung la niche phale bi pura stall ase. Moi samne etu khan tu dikhai dibo. Aro pura ene ase, bishi special ase this time tu. Thik rush ase aji. Volley team ase de etu khan. Eman bhal para khili bole ase etu khan. Etia toh local wine na etu khan jaga te loi jabo. Tate kina enjoy ase na apni khan ke dikhai dibo de. Etu please sai thakibi. Bishi bhal entertainment ahi bole ase de tate toh. Tate motor ki ki la pai ase koile rice beer aro millet rice aro zutho bi pai ase tate. Toh moi apni khan ke dikhai dibo aro drinks apni khan ki pai na ki khushi pai etu khan pura ase de. Toh kunuba khabole mon jai khan toh thik khai ase. Toh moi jai na dikhai dibo de. Chongron, today. Etu khan pura mili kena ase, normal la viewers khan. Next year toh apni bi ahibo try kuribi, enjoy kuribo. Etu khan bi pai ase de. Etu khan bi pai. Sob jaga te cup dhuri kena bishi enjoy kuri ase. Sabi, bitor te bishi dance kuri ase. Je, etu khan pura local wine la line ase. Bishi enjoy ase de. Etu line te toh. Hoi. Etu khan pura stall line ase de. Bishi enjoy ase. Sob jaga te kha lua toh available ase. This year kunuba ahibole napara manu khan toh na next year toh sure try kuribi. Bishi enjoy ase. Aya, etu khan he pura local wine cup ase de, eman bhal ase. Aya, eman cute. Moi bi try kuri sabo lobole. Etu khan toh millet rice, millet rice la line ase. Yate wine pura special pai ase. Millet la wine na eman bhal pai ase. Etu khan ase millet wine. Hello, coffee, coffee, coffee. Gorom gorom coffee. Thanda thanda nibirabe. Bemar hobo, coffee. Etu tu last night te na, etu stall line kina hoise na, apuna etu visit kuri ase, hoile bishi enjoy ase. Khatam hi na hoi yate toh. Entertainment hi entertainment, over enjoy ase.